Hello viewers, aro welcome back kura ase. Aji tu bishi manu para moi ke phone kuri thaka para etu second hand banduk khan ase na nai koi kena koi thaka karne aji tu apni khan osor te second hand la banduk duita, ek din dui din hoile bi use kura laga banduk opor te olop kobole karne ami ahi kena ase. Ami ke duita banduk ahi kena ase de, second hand banduk. Etu kunuba khan interest thakise koile toh, aro moi ke phone kuri thaka khan jodi apni khan video dikhise koile toh, apni khan contact kuri kena apni khan kobo paribo. Duita bi BX 120 ase. Etu toh ekta officer ekta laga banduk ase. Tai loi kena ek din use kurise koise. Ena kuri kena tai dhuribole jaga toh nai. Eni di dibo naki apni para, apni la customer paile toh apni di dibi na, ena koa karne moi ani kena apni ke dekhabo koi kena ani kena ase. Ek din dhurile bi, dui din dhurile bi, mane second hand hoi jai na. To etu para tai khan kina laga rate nohoi kena, eni 5000, 6000 hoile bi etu discount eneka komti te dibole ase. Etu para apni khan second hand la price khan toh kile likha nai, eneka nokobi. Cash memo khan pura di kena ase. Etu para moi screen te etu ase. Tai khan kina toh 55,000 para tai khan etu bunduk toh eneka kina ase. Ek din dhurile bi second hand type te di dibo koi kena apni osor te eneka kobo koi kena aha ase. Aro ekta bunduk toh ase, etu toh moi la friend laga ase. Moi la friend para eni tin bar char bar toh use kurise naki tai. Etu bi BX 120, etu bi BX 120 ase. To full set. Sadi la bi full set dibo, pump, scope aro bunduk. Pump tu four stage pump hobo, aro scope tu 3 minus 9. Etu hobo de, Discovery laga. Same, tai jun bi same ase. Etu pump bi four stage pump ase, etu bi 3 minus 9 scope bi eneka ase, aro bunduk. Eni apni khan dukan market para kina laga hisab te ase. Moi sa tak to. Kile tai ek din hi use kurise koise. Etu bi ek din bi tai eni berabole sati, tai la sati khan logote berabole jai kena etu din dhura laga eni ghas khan ki khan target mara na etu hi ase koise. Aro tai target khan olop milai dia etu hi ase koise tai mara toh. Aro tai kina laga etu bunduk etu 10.35 etu guli tak bi 40, 50 nisna hi guli mari kena ase koise etu bunduk toh de. Second hand bunduk khan toh bishi deri nathake de moi la hath te. Second hand la toh komti te di dia para olop jaldi eneka loi loi. First call kuribo, tai khan ke pai jabo. Aro apni khan Mon district la manu khan, tai khan apni khan lobo koile bhal ahi kena bhal para sai kena apni khan lobi. Aro jodi dusra laga jaga laga, etia dusra jaga laga apni khan lobole mon ase koile toh, bhal para test kuri kena moi etu rakha ase. Etu bunduk tu ekko complain nai, ekko bia nai, thik thak ekdam notun eneka ase de. Etu para apni khan pathai dibi koile bi apni khan eni Dimapur, Kohima, nohole tu Mokokchung te, nohole tu etu kunba kunba jaga te etu aman Mon para gari kut jaga te jai, etu jaga te apni khan pathai dibi koile tu, etia apni khan driver khan, etu Sumo hobi, bus hobi, driver khan ke koi kena apni khan pathai dibi koile tu moi pathai dibo paribo, eneka ase. Khuli kena dekhai dibo. Etu pasor te moi la sati tu Mon te ase. Bunduk tu tai la hath te ase, hoile bi tai para video kuri kena moi ke pathai kena ase. Apni khan jodi yate laga manu khan ase koile tu ahi kena na, second hand ase tu na, piche te apni khan loi jabo. Loi jai kena moi para ena dekhai dia tu eneka bunduk tu bia ase, ki ase, ki ase nokobole karne yate laga manu khan ase koile ahi kena bhal para test kuri kena loi jabi. Kile second hand laga tu kun bi guarantee dibo napare, to second hand tu bhal ase koina kobo. Kile first hand nohoi tu na. Aro yate la moi la osor la notun khan loi ja tu moi etu guarantee dibo paribo. Jodi tate para loi jaise, loi jina niche para ulta pulta bia kura nai koile, moi tate para ekdam bhal para moi scope khan melabo ki kuribo, ena kurina moi bi mon aram kuri kena pathai di. Etu la eko nohoi. Hoile bi second hand tu moi dhura nohoi tu na. Second hand tu bunduk tu moi dhura tak tu moi apni khan ke moi kobo paribo. Moi dhura tak tu bhal ase, bia ase na, olop komti di dibo, eneka etu kobo pare. Aro kunba etu Game Star Sports khan, etu NX 200 nohoi kena Game Star Sports laga, etu bi second hand bi ekta ase. Tai tu moi la hath para loi kena tai 10,000 hoile bi tai di dibo na, paile tu ena koi ase. Ba kunba etu Game Star Sports etu bi second hand ekta ase. Zip laga etu tu bia hoi jai kena ase de. Aro eta khuli kena dekhai dibo. Bag bi bishi bhal bag pai kena ase. Hey, etu sabi. Pump. Etu pump toh four stage pump ase de. Etu apni khan ke dekhabole karne moi khuli kena dekhai dibo apni khan ke de. Etu bishi use kura nokura toh ki para jane apni khan janise? Kali porsu bi manu la para second hand bunduk khan loise koile toh bishi use nokura kura etu bunduk toh ki para jane koile toh pump para jane jai de. Pump para kineka janibo koile toh etu theng chapai chapai kena color olai jaise koile toh etu toh bunduk toh bishi use kura la bunduk ase, etu janibi. Hoile bi tate toh ekta dagi bi nahe. Etu mati ase de, etu yate color jai ase, ki ase kola dagi ekta bi nai. Kile etu hisab te apni khan janibi, etu bunduk toh notun ase. Etu magazine aro etu elenki khan, etu bunduk logote ki paise etu khan pura set, aro etu wrench khan, etu khulibo laga, etu di kena ase, aro etu bunduk tu ena ase, dikhi se? Banduk tu ekdam notun ase de. Dikhi ase na? Eni apni khan bi sai kena bi jani jabi, banduk tu notun, purana notun dhan tu eni bi sai kena jani jabi, na? Enika ase. Aro etia apni khan koa na scope tu etu wala ase. 3 minus 9 into 40. Dei, scope tu Discovery laga. Etu scope tu etu ase. Hoile bi, etu tai koise, etu thakana tu giri jaise koise. Ena koise. Etu khan tu eku nohoi, moi koi di ase. Etu khan tu giri jai na ase koise. Dei, sabi apni khan. Etu ase. Dei. Am bi full rakhi na ase tai. Dikhi ase? Ena rakhi na ase. Bishi call kuri thake, etu para aji tu eneka duita pa para apni khan opor te eneka second hand ahi kena ase, no koi ase. Aro etia tak tu PX 100 bisara khan bishi ase, hoile bi moi la hat te PX 100 khan tu aha nai de. Aro PX 100 bi paise koile tu moi apni khan ke bi update kuribo. Nohole aro bishi manu para second hand la banduk khan tu moi la osor te ahi kena eneka kuri dibi na, na bekai dibi na koi. Hoile bi moi iman risk lobole mon nai. Manu wala tu moi para dikhi thaka aro iman nadhura khan la tu moi kuribole mon. Hoile bi manu khan moi najana khan la bekai dise koile tu ki jane. Bonai kena pam le khwa la, hawa le khwa laga bona pasor te etu olop eneka beka khan thake na, etu piche te loi jabo aro etu tu tai khan bi dam thik para bekai dibo aro piche te phat bia hoi jabo. Etu para moi para iman biswas nokora, moi para iman manu ke najana khan la tu moi etu khan tu nokore. Hoile bi etia laga etu aro etu etia moi la sati la tu kile etu sati tu moi logote bi kitia berai thake. Etu para moi logote bera time laga bonduk ase koile tu tai laga first class bonduk thakibo. Hoile bi moi etu apni khan etia tai laga video, tai laga bonduk, scope aro pam etu apni khan sai lobi. Ki dam ase, ki ase, ki ase, etu morom para yate comments nokuribi de. Etu para lobole interest thaka khan tu apni khan moi ke call kuribi. Call kuri kena bhal para huda hudi kuribi de. First tu WhatsApp te hi pothabi, pothai kena bonduk ase na nai, ena koi kena apni khan moi ke interest, kun interest ase, apni khan call kuri kena dam tu apni khan kobi. Ena koa pasor te phone para he ama khan iman ase, iman ase, iman last ase koi kena apni khan parise koile tu apni khan loi lobi. Kile bonduk tu bishi bhal bonduk ekta ase. Aro misa misi te etu comments te kiman dam ase, dam kile likha nai, price likhibo lage, ki ki khan etu moi etu khan eku moi apni khan ke moi reply nadibo de. Aro apni khan lobole interest thaka khan tu moi ke call kuribi de. Aro lobole interest nathaka khan tu misa misi te etu comments kuri kena dam ase, ki ase, ki ase, etu khan nokoi thakibi de. Etu para etia moi la sati laga etu PX 120 same bonduk ase, etu moi video play kurina sabo. Etu pasor te yate ses kuri dibo aro interest thaka khan tu moi ke call kuribi de.